Yo guys, di sini dengan Irfan guys. Ini stiker Armageddon guys. Dan ini apa ya? Ini Blackpink guys. Nih guys, stikernya guys. Blackpink. Ini apa ini? Jupiter. Jupiter. Dan ini lagi apa ya? Oh, Ratu Maher. Ratu Maher guys, ini stiker Ratu Maher tadi. Dan itu stiker Ratu. Dan itu tadi stiker gua. Ada 4 guys ya. Yo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.